Ayirraddu Sidaamu Miidi Network harunsaano keerella heedhinoonni heedhinoonniwa baalunkura keeru batiro'ne shiimare kawa live dangummokkinni taxxine keeshshinoommo babbaxxewo korkaatinni techo kalaa Urgi Gunsihu ledo Awustiriyaalunni shiima yanna adhineemmo ki'ne ledo hasaambeemmo Sidaamu sharro Maa hasi'reeti Sidaamu sharraminohu? Sidaamuyiti altimeete goole woy altimeete goofimarchu ajuuja, sharrote ajuuja maati? Xa hee'noommo deerri woy xa Sidaamu daga no deerri maa labbawo? Sharronke gafa ganteyonso ma deerriraati hee'noommohu? Massinay hee'noommo? Maa assa hasiissaonke yitaare kayinse ka'ne hala'ladunni dandiinummo geeshsha ninke widoonni woy tenne yannara kayinsammoraati. Kalaa Urga lowo geya galateemmo techo hasaambammora yannakki uyite shiqoottohura. Hawalle keeruyi daatto, hawalle keerunni xaandoommo. Dancha Magano galatu galosi hawalle keere xaandoommo hawalleno hagiidhinoommo duuchunkura galateemmo Sidaamu miidiyano ateno lowo geya galateemmo. Galateemmo lowo geya anino hige ati tenne sharro duuchanke kayinsoommo sharrote dhagge hasaambeemmo woytena sharrote giddo atino maatekkino lowo garinni beeqqaanotena beeqqaano calla ikkikkinni ate maate lowore kakkal lowo geeshsha tenne Sidaamu sharrora kakkalanteoti hige duuchunku afeyote babbaxxitino yannara hasaamboommona wona kayisummonte gede isi Sidaamu mayira daafuri, mayira sharrami, Sidaamu sharro altimeete goole maati, maa hasireeti sharraminoha yinanni kayinseemmona hanni ate hedo worri. Danchate galateemmo yaate. Sidaamu sharro Umihunni Sidaamu umosi umosi gashshateeti Sidaamu sharraminohu. Sidaamu dagate Sidaamu mitte mannu yaanno gede shiima koye xuxxulo di-ikkino Sidaamu dagate gobba addita afirinoho, bude afirinoho, qaalesi afirinoho, diru soorro afirinoho. Ayyaana dirunniha soorro afi'rinoho. Aye alamete daga heedhanno daga afidhino garinni hundi kayise kaeentinni kiiro afi'rinoho, barru kiiro afi'rinoho. Kuni lowo yannanni atleast konne ajju dirinni kayise albaanni dayino gashshootu gobbate dayino alamete iima ikkitino bubbenni baala hattee giddo wolqa afidhino umo assite wolqa afidhu daga assitannonte gede cancante Sidaamunniha heeshshosi baala huntu gedensaanni tenne lowo yanna waaga baatanniiti keeshshinohu. Hunino umisi umosi gashshateeti albano gashshoote afi'rinohu, moote afi'rinohu, gada afi'rinohu, garo afi'rinohu, gashshootu mannu baalu kalaqinohu alamete gashshootu sufo afi'rinohu hattee baala ba'u gedensaanni tini lowo geya huluullo ikkite keeshshitino. Hatte keeshshoraati Sidaamu fule kaeentinni bagado adhe lubbosi hunanni kageeshshi geeshsha iillinohu. Sidaamuyiti konni umisi umosi gashshateeti. Umisi baeosi ayirrinyesi qo'late wole daga ledo taale wole manni ledo wole gobbate noo manni ledo taale kae taalleenyu hee'rate Tenneraati umosi umosi gashshate Sidaamu sharraminohu. Galateemmo ge lowo geeshsha umisi umosi gashsha yaa mayyaatero ge lowo geeshsha hala'lado poletiku, miinju na dagoomu haja la'ahunni ge farsha assine hasaambiro seeda yanna adhawona koye umisi umosi gashsha yaa ayimmate ni kayise kae Noosi horo maati? Horosi yinanniha kayinsiro loworeeti noohuna hige Sidaamu seeda yannara umisi gashshoote isi fajjo gobbaanni Sidaamu hasi'rikkinni Layinki Minilikinni adhineenna woy Layinki Minilikinni horramihunni kayinse 130 diri aleenni sharramayti keeshsheehu. Tenne sharro giddo hige Sidaamu sharro lowo geya luphite leeltanna xaano worora higge dirritanni mannu goofanna, mannu kakkalamanna, mannu usuramanna, mannu daramanna Sidaamu daga daafure hige bande ka'ne ewelora ewelira yinikkinni ewelira yinayikki korkaati Sidaamu sharro hige iseno kayinseemmona isi Sidaamu sharro giddo Sidaamu sharrameyotera daafuri woyteno jawaati woyteno sharrote kireedite mayi adhawo yinayiha hige mito mito yite la'neemmori hasaambayiri tenne yannara lowo geya saalfachishawori duuchuri noona mannu goowasi murama woyte goowa murre dikkote giddo suntiha hige dhaggete giddo la'neemmohu mittu ate rodootina mayiraati Amaare gunsihu umosi sayise uyihu kakkalamihu mayiraati goowasi murrihu mayiraati hakkii sae Sidaamu hala'ladu daga qarrantuhu horrantuhu darantuhu usurantuhu mayiraati yinanni woyte umonke luphi assine leellinsheemmo ninke su'mi woshshamo anella yinara dikkeho umonsa sayisseyoteho sidaamimmateeti wona hige mereeroho kayisoottori no ati Sidaamu dagate woy Sidaamu neeshinete xuxxulo dikkeho yaatto woyte Sidaamu mitte gosa dikkiteho woy mitte gare dikkeho Sidaamuna Sidaamu hala'lado dagaati hala'lado neeshineti mitto afoo coyi'raahu mittu budi noosihu mitte galte afi'reehu mitto amanyoote afi'reehu dagaatina Sidaamu sharrameehu umisi umi'ya umo'ya gashsheemmo umi'ya umi'ya umo'ya gashsheemmo amanyootu nooe umi'ya umo'ya gashsheemmo gara afoommo yaanni sharramayti keeshsheehuna maahoyye haranchunniti woroottohu umisi umosi gashshate daafureeho kageeshshi daafuro daafureeho Sidaamu hatteeraati Sidaama bandikkinni woy mittu manchi qarrameehura yee mitte kireedite adhate disharrameehona maati xa tenne yannara hige umi fooliishsho woy umi chaaptere sharrote lowo geeshsha daafursitawota lowo geeshsha hifachishshawota lowo baatooshshe baantoye sharro umisi umosi gashshate gobbate seeri yaanno garinni umi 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 chaaptere sa'ne ka'ne dagate muro huuro tungeenna Sidaamu lowo geeshsha maala'linanni garinni lowo qarri giddo hee're ani umi'ya umo'ya gashsha hasi'reemmo yee muro tuge settayina lamala ofishaale ikkiyoge umihu settayina honsayina sette sorry honsayina sette bixxille onte shaafeetu qeeleenna tenne layinkitera lamalayina I mean honsayina lamalanna hattonni qeeleyoota doorshu borde ofishaale assiteyo yannaraati hee'noommohuna sharro Sidaamu sharro xa hee'noommo deerra ma deerrira nooyya hasi'nayire gafa ganteyo? Danchate galateemmo sharro Habtishe maati xa'mokki halaalinta kileerete mannu afa hasiissaati Sidaamu sharrameyo sharro tennera boosaallu woy mittu boosaalli fule waaga di''ikkitino Sidaamu dagate dagate minu minunkunni minu minu ni kayise kisaminokkihu dino. Konne saihunni lowo yanna lowo lowo yanna kayise tennera xa kayinni hige sharrote dhagge mannu afinohulla afawo afinokkihunno afa hasiissawo sharro aye woyteno diubbawo manchu mitturichi hanafeworichi sharro mulla diubbawo lamala higge ubbe lamala higge ka'awo hatto ubbewo gede dika'inohu Sidaamu sharro busultewo garinni duucha alamete xaadooshshi garinniiti hanaffe keeshshiteyohu hatti kayinni xa dagge Sidaamu angira goofimarcho yinanniwa daggeyo. Goofimarcho yineenna sammi xaano lowoti sharro no. Tini hanafote hakkoye assi'rinoha baalankanni abbinoha anga adhe kaeentinni mannu bidde kaeentinni yaa geeshsha sharro still noolla duuchu ruyti sharro wona kayisittonte gede. Mitte gashshoote ge manchi beetti gashshoote umisi umosi gashshanno yinanni woyte daga umisenni mitte daga umose umose gashshitawo woyte miinjase, murote mine, babbaxxeewo xa tenne yannara alamete hizbe galtanni no, alamete daga galtanni noo garinni hakkoye galateeti mitte daga umise kaayyo umise murtanno. Hakkoye ikkehura xa umise kaayyo murate abbino assinohunni sharro gooffinono digooffinono, digooffino, looridi anga digooffino. Looridi anga yineemmo woyte angara sa'ino yineemmo woyte angara xa daggino, dagginota tenne isenkuraati digooffino, digooffino, gooffinono yeemmohu. Giddoonni xa ninke mitto allagichu kaasiyonkeri loworichooti noohu ninkera giddo alba wore harinorichi ninke anfoommokkirichooti anfa hee'noommo xa tenne yannara duuchu garinni saihunni lemina lamalu diri isi ninkera lowo lowo loosooti wore hari sainohu. Lemina settu diri saihu lowo looso wore saino, mine loonsayire loworichooti wore harinohu. Hakkoye baala assate lowo geeshsha ninkera digooffino xaa geeshsha. Konne assate digooffino, babbadooshshe wore hariyonke, boosaallu wore hariyonke, mineenni hakku boosaallu ceccertote yinanni hakkoye boosaallu xinqisiisama manni manna dikkino. Ninke dagate daga boosaallo hara hasiissaricho dikkino, afa hasiissati xa tenne yannara hanafotenni xa tenne yannanni kayise Sidaamu afa nooti boosaallote ceccerto yinayirichi horonta dihasiissanno. Boosaallu ceccerto hakku ceccertote, hakku mishameworichooti. Lemina mitikki senchereraati hee'noommo mishameworichooti. Konne ikkinohura afa nooti mannu beettikki gashshannosihu beettisi boosaallu xinqisiisame daannoha ikkikkinni egennosinni calla kae daannoha ikka hasiissanno. Egennosinni ane beetti hakkiicho wonshaa yaa ikkikki hatti diloossaa xa xa afa hasiissaati anino togooho yaa dihasiissanno. Ani abbi'ya beettooti, la'lama'ya beettooti, ada'ya beettooti, baalunku Sidaamu ninke roduuwa. Konne ikkinohura xa lowo loosooti allaggichu woriyonkehuna digooffino. Layinkita tennera loworicho loosa hasiissannonketi, loworicho assa hasiissannonketi Sidaamu afa hasiissaati tenneraati. Roduuwinkeno alba gooffinohu anera mini'yara yitayi mininkera xe'eyo yite fulte digooffino. Reyino mannu duuchunku anera mini'yara xe'eyo yaannohu dino, usuraminohuno tenne yanna usuru mine noohuno minisira xe'eenna ikkinoha dikkino. Albano usuramayi goofihuno shinanni goowa murri mannino mini'yara xe'eyo yaanno ikkiha dikkino. Na konne ikkinohura miniricho haare abbe kaeenti allaggichu ninkera woriyorichi lowori noo daafira seekke kaeentinni mannu xaati isinni roore agadha noonketi lemina mitikki senchere manna ikka hasiissawonke yeemmoti no. Tenneeti sharro digooffino. Kalaa Urga lowo geya galateemmo. Xaano hige sharronke gafa diganteyo. Xaano prosesete aanalla no. Umi chapterella sa'noommo. Isi lowori sharrammayiri xaati. Umita sa'noommo lowo geeshsha hifachishshawota. Sa'noommona daganke hiitto ikkite horaameeyye ikkitawo, latishshu looso hiitto assine loonseemmo, lowo geya qarru giddo no, buxxe no, qarrante no dagankera maa loonseemmo, mayinni soorrammeemmo, Sidaamu giddo mayi soorro abbineemmo yinayiri hala'ladu loosi, hala'ladu mini loosi agarawonke yannaraati dagate deerrinni Sidaamu ilamara bashshonni roore mannu loosu budi woy loosu kaalchere baxxiteyo garinni koye hedote kaapitaale baxxiteyo garinni budu giddo amaalamme malamme ka'ne Sidaamu budino ikko lowo geeshsha gonxikki galle lemina shoole saate hendanni Sidaamu giddo soorro abba hasiissawonke yannaraati xaa yannara hee'noommohuna. Hatto ikkine hee'noommo kayinni hige daganke la'ni woyte hashshihunni soodikkinni hashsha mereeru hashshira woy hashshihunni lee saatenni lamala saatenni sette saatenni fulte ka'e dirante ninke qoqqowo ikka hasi'neemmo uminke umonke gashsha hasi'neemmo yite huuro tuggeehu Disammite Sidaamu qoqqowo yineenna woy wossanantino gaamo calla biloonyeho dagge ka'e insara mookkara ikkikkinni woy insa aana naggassara ikkikkinni Sidaamu daga giddo mixo soorramate mixo uminsa miinja halaalunni horaameeyye ikkite albira higge qaafate Sidaamu giddo noota kalaqamu jirono ikkito tenne birayi tantanote giddo heedhahunni Sidaamu daga soorrantaraati daganke umi hanaffe ka'e daafurtayi daggehu, lubbonsa uyitayi daggehu, qarrantayi daggehuna xa kayinni ma deerriraati hee'noommohu? Maa hendaati hee'noommohu? Hatto daganke daafurtehu daafuri halaalintanni giddonke galeenna mimmito amande ka'ne mittimmanke amande ka'ne loosoho ilama loosoho kakkayinse ka'ne gashshootu aana noo mannano ikko gobbano giddo noo mannano ikko maa hendayi hee'noommo, maa hasaambayi hee'noommo, maa malammayi hee'noommo yitawo yaanno hasaawi yannate hasaawa ikka hasiissannoha lawae. Hige xa tenne yannara duuchareeti macciishshinayihu. Babbaxxewo garinni duuchareeti macciishshinayihuna wona ati kayisittori Sidaamu dimittoho, Sidaama gareteno babbandeenna babbadamawo manna dikkewo. Ati kayisootto dancha gede anera wosili'ya, abbi'ya ooso, la'lama'ya ooso yitayi duuchareeti kayisoottohu. Hige Sidaamu baxxawokki gede asse assite annuwanke lowo geeshsha maala'linanni garinni Sidaamu daga usurantinote. Tini yannate geeshshara yannate geeshshira babbaxxewo ajanda afi'rino manni adhe doyaanno lowo geeshsha Sidaamu Sidaamu soorramara ikkikkinni Sidaamu soorro diina Sidaamu soorrora guffa ikkawo manni adhe harawo hedootina duuchareeti macciishshinayi geena sammine hee'noommo yannaatina maa assa hasiissawonke, maa heda hasiissawonke, maa hasaawa hasiissawonke, xa hee'noommowa hee'ne xa togo dagate huuro dagate muro huuro tunginku sammeeti coyi baalu noohu duuchu loosooti loosama hasiissaahu. Tenne xa haaroo qoqqowu giddo loworeeti agaraahu goofa hasiissaari noona ma ikka hasiissawonke yitawo hedo kayisi hanni. Lowo geya galateemmo Abdisha, dancha hedooti. Mannu xa tenne yannara ikka hasiissawoti yiittonte gede mannu sharraminohu umisira hakkoye hashshunni sette saate geeshsha meyaati ise ninke mageeshshi geeshsha sireesete manninke hiitto ikke kaeentinni gooriino manna ikka leellishinohu at least hatte heedho Itophiyu gobba giddono in the world qaaqquullu iltiyo meyaa beetto ilatenni heedhe qaaqqose cu'midhe dagge riferendeme tuggiyoti mageeshshi geeshsha mannu wolaphote goorinoro hakkiicho afa hasiissawo afiyokki manni kuni xa galagalenni afire coyi'ranno manni hakko anera galagalenni hakkoye ablak badhee qole afire babbaxxewore coyi'rayi bushukki yaanni koye xuxxulaawanni haranno manni hakku galagale ninkera diinankeeti yaate. Hakkoye manna dilaino yaate. Hakkoye manna hiitto ikke afinokkihoro qoleno di hakkoye callaatina hakku isi illete la'nannaati xa fule ikkihuna alba illete anfikkinni meyaa beetto xa ninke Sidaamaho di Sidaama labballu callaho tenne sharrote giddo beeqqinohu qawwe adheeti qasaminohu meentinke roduuwinke qawwe adheeti qasaminohu qawwe adhe galtensa shini woyite galtensa iiminni haa're qawwe hatteenni olamanni reyinohu no. Shure Buraaninna Teoo yinayiri macciishshitinoonniro diafoommona macciishshinori Sidaamu gee afiyoo afiyoona galtensa shineenna hattee hakkuyi bagado haadhe oltanni hakkoye shino manna hatto qasantanniti hattino hakko hakkeeshshi geeshshaati siresite meentu no lowo lowo taalolla assino. Konne ikkihura konne la'a noonkeho techo hakkuriiti. Mayira hakkuri minu minunkunni techo massine woy woxe beenkanniha dikkino. Woxe afi'ne ka'ne dandiinoommero tenne lophitino gobba gede wolferete assine dandiinanni. Kayi mannu xa tenne yannara xaano federaalete yineenna gashshoote ikkino daafira annu annaho hakkoye assine anfayikki daafira annu annu heeshsho soorrate doogo kilinike rosu mine lophisi lophitanno mannu hee'ranno doogo heeshsho sayisate doogo hattenne tayise kaeentinni dancha tiraanspoorte iillinsheenna xissamihu dode kaeentinni hospitaale dancha eanno bayicho kalaqate babbaxxinoha sagalete doogo hudirawokki gede manna danchu garinni developpe assate lemiina mitikki senjere yineemmo woyte mannu xa wolewano hakko manni noohunna xa ninke anfeemmo manni woleho yaate. Hakkiicho ninke hee'noommo manni ninke manninna wole alamera noo manni taalo di-ikkino heeshsho life stylentenni. Ini meentame hakkoye kayinni yannatenni ikkaworicho ikkinohura hakkonne process assate xa yanna hakkuraati manninke fule malama hasiissanno. Hiitto assine ka'neenti konne xuxxulo konne ciccirto koye koye baeorichooti yaate. Koye boosaallo xuxxulamo ebelichichi ebelichi hattooti ebelichi hattooti ani hekkoyeti ani beqisicho ani alatticho ani garbichicho ani olliicho kuni kuni hakko horontanni ishineho yaate dimannaho. Egennaamono ikkittoha ikkiro koo xandhaameemmonsa hakkuyira ku'ne ishineho hattooricho haadhine ka'ineentinni haadhine ka'ine manninkera albaa haadhine abbitinayiha ikkiha ikkiro ki'ne uurrine qasammeemmo'ne diagurreemmo'ne. Albano qasamme karroommo ki'neno karreemmo'ne diagurreemmo. Maati layinkita kayinni mannu afa nooti konni gedensaanni hakkoyetilla manninkera xa biddi yee kaeentinni ma assino hiitto assine develope assino hiitto assine heeshsho soorrino konni manni hattee gobba giddo xa duucha soorrooti dagganni no. Bashshoo gede sammine ka'neentinni haafene koye abbine raa yinanni manna di-ikkino. Hakkoye manna egennaammu manni ma assino yinannita harano ikkinnina malu isootilla xa gamba yino. Yanna huna dihasiissawo. Yanna huna dihasiissawo. Bushu garinni yanna huna dihasiissawo. Konne ikkinohura lophote garira manninkera kuni egennaammu ani gobbaanni no yaanno giddo no yaanno manniha ikkirono duuchunkunni tenneetilla techo hee'neemmo ga'a ha'neemmo hakkoye coyi'ramatto boosaallikkira nafa mittoricho adde assate dandaattori nafa dino. Egennaamo ikkite heedhenni ayeno ikkittoha ikkiro manchi beetti mittoricho tenne kowiicho kontribuute assano hakku mitto assinohu toosayite duucha hattee ninke gobbara buxane hattenne heeshsho soorra hasiissawo mittoricho afa hasiissawo mannu afa hasi'rinohu xa tenne yannara waa anganniwa nafa afi'rinokki manni no. Hayijine danchu garinni kaeentinni hakkoye duucha rosiisa hasiissaoti duucha developete doogo tennera coyi'rama hasiissannonke ikkinnina sammine ka'neentinni qeelloommo angara adhinoommo yine biilloonye beeqqinanni yanna di-ikkitino. Xa biilloonye isi ayetisi beeqqate biilloonye hiikkoyetino beeqqitinannihu. Marichira folla hiikko folte dinoe bayichu xa bashshoo gede biilloonye folle ka'aanni alee qolle abbine worreenna hakkaa hige gubbotenni woy hakkaa hige hatto ikke kae umo'ya soorreemo yaatto egennaamo ikkittoha ikkiro sorote hattee doogo dinoe bayichu dinoe you have no choice biddite ka'eentinni aye duuchunkunni hakkoye sharrame kaeentinni waaga baatino mannira hakkoye wole agurreena ille'ne affayi no hakkoye boode yanna giddo nafa hawalu koye lolahu gede koye rayi gede shommoggu gede hanxe cishini manna nafa la hasiissawo duuchu garinni hakko mannu umisi xidde no manna konne ikkihura duuchunkunni kisamiyokki mini nookki daafira lophotenni konne manna jawaachishate mala malla hasiissawo gamba yaa hasiissawo coyi'rama hasiissawo honestly ikkine gamba yaa hasiissawo ikkinnina wolire tirtawo doogo nooti nafa dino. Ani mannu woleteemmero kuni egennaamu giddo noohu duuchunku konnekte ikke saioore baala agure haaroo ikka hasiissawo. Haaruuri dayino haaroore ikka hasiissawo mannu assa nooti tenneeti hatteeshi. Lowo geya galateemmo kalaa Urga. Xaano hige manninke gooro qolate woy manninke giddo daggawo soorrora lowo geeshsha seeda doogoraati hee'noommohu. Tennera kayinni lowo geya fundamentalete woy xinta ikkitawoti mittimmate, afoo xaadate, malamate, hasaawate. Dagankera maa contribute assino? Kala Urgi Awustiraaliyaho hee're, Habte South Africaho hee're, mittu Awuroppaho, Ameerikaho, Middle Eastete hee'noommowa hee'ne hedotennino ikko marreno ikkino maati assa hasiissaonkehu tenne daga lophora, tenne daafuraancho daga lophora maati assa hasiissaonkehu, maa loosa hasiissaonke yinayita hasaambayi malammayi yanna ikkinnina ani ane su'mi gotti yiikkinni ane anere kullikkinni albaanni ani gummokkinni tenne aneeti abboommohu hattee aneeti abboommohu ane su'ma worrikkinni anere hasaambikkinni yinayi harinsho lowo geeshsha saalfachishawo harinsho doogo nafa hananfikkinni doogo hananfikkinni seeda doogo heedheenna kireedite hasi'rawo manni bati'rewori xawo assine hasaawa hasiissaankena hasi'rawo manni bati'rewo yannara kawaanniiti tini soorro daggehu soorro ikkikkinni tini qeelle daggehu aneraati yaanni hasaawa manni no. Hige alba saewo manninke, alba goowa muramewo manninke, alba shetewo manninke, alba qarramewo manninketi noo gede heedheennanni tewono babbaxxewo garinni ninke la'nannano ninke yannaro ikkewori lowo geeshsha maala'linayireeti shiima yanna giddono la'noommori Sidaamaho aja dume hiitto ikkite umonsa sayisse uyiteyohu berooti ge bero yinay hasaambayi deerriraati hee'noommohu. Tenne soorrote soorrote mangiste woy Dokter Abiy daye kawa isi dayenkunni hanafe ikkeyorino loworeeti. Ge Sidaamimma techo ninke umonke leellishi'neemmotanna ninke uminke achievement kulleemmo yanna no dikkitino. Sidaamu baalunku Sidaamu daga daafurte babbaxxino garinni sorono ikkituro soro heedheennanni sa'noommo te la'na hee'noommohuna kayinni maa hendeemmo ani Sidaamu soorrora maa hedeemmo yinaytinso xaano sa'eo sa'noommo soro sa'ne konne albaanni loonsoommo soro duumbara hinge ha'ne ka'ne xaano konne manna tenne hala'lado daga lowo geeshsha soorro te goodheno daga xaano qolle ka'ne insaranni insanni borojje assine insa aana moonkammoraati henda hee'noommohu tenne daga dongammoraati inso hee'noommohu yitaati duuchunku Sidaamu ilama giddo gala hasiissaataati lawaeo tenne yannara noowa here hedaahu hige mimmitu mannu babbaxxeyo garinni gaamote no hedara dandaannona mittu coyi kayinni kawaanni qolle xawinse sa hasiissaahu Sidaamu dagara konni gedensaanni Sidaamu daga borojjimmate ce'nayi yanna lowo geya sa'inota duuchunku afa hasiissanno. Gashshootu aanano noohu no, gashshootu aanira marara halchaahu no, babbaxxewo garinni hakko kae hattee woy tonne gashshootu aana noo manni ledo xallame konni albaanni ronsoyinte gede xaano Sidaama exploite assara, Sidaamu daga su'minni dadda'lara, Sidaamaho afoo fafface Sidaamo garete babbade kae xaano Sidaa horaameeyye ikkara hasi'rawo manni hee'riro kawaa qolle eemaadhawo gede kula hasiissawo. Tenne dimaanxeemmona. Kayinsummokkinni kayi hasaambummokkinni sa'nummorono dhaggeno xa'mitaanke yee hedeemmoti albiidi sharro lowo geeshsha mannu daafurayi Sidaamimma budesi ayimmasi agadhe daa heedheennanni mittu diri giddo ikkire kayinni kayisa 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 hasiissaonke na ejjeettote sharro ejjeettote faalenni ejjeettote ayyaaninni sharrante sa'u oosore kula hasiissaonke. Mayiraati tenne yeemmohu? Hige atino hedokki worattona. Ani duucha woyte tenne ilama tenne aja dume mittu diri giddo no ejjeettote yite ejjeettote ayyaaninni sharrantayi sa'u ooso duucha woyte giddo'ya no ammaneemmotano coyi'ra hasiissaehu tini ilama Sidaamaho Maganu yanna agare kayiseyoteeti yeemmo ani. Maganu Sidaamu daafuro lae, Maganu Sidaamu qarra lae, Maganu Sidaamu aana iillinshayi gashshootu iillishayi no jaddo isi umisinni fule kae Sidaamu ilama ikkeyonkunni Sidaanchu beettinni fule Sidaamanni ilame kae dagasira qole iillishayi no jaddo lae Maganu tenne yannara kayiseyo ilamaati. Tini anera berono teyono ga'ano ani hakko garinniiti laeemmo tenne ilama. Tenne yaate ani laoommonni korkaatu nooehuraati. Ani ani diri ani diri ane diri giddo laoommoha yaa hasireemmori maati? Sidaamu maa gari hiitto ikke heereennaati tini ilama daggu? Sidaamu su'mi hiitto ikke heereennaati? Sidaamu mayyaannaati? Sidaama marginalize assine su'mu baeenna budu baeenna hasi'ni gede hasi'niro amo gimbiro hari hasi'niro gashshooteho yee Sidaama riqiwino manni hasi'ri woyte xonanni, saalfachishanni, shollishanni noo yannara hige tenne soorro ledo daggeenna Maganu kayisino ilama sharrante baxxewo garinni xaano halaale coyi'ra hasiissanke, halaale farci'ra hasiissanke. Tewo tewo ikkehura woy tewo tenne ooso babbaxxewo garinni jaddo loonse ka'ne usuru mine worrohura woy insa xooqqe ka'e dartu aana noohura halaale farci'ra hooga Sidaamu halaali xa'mohanketa afa hasiissanke. Macciishshaho baalunku tenne ga'ano farci'ra hasiissanke, coyi'ra hasiissanke. Qarru aana noona usuru mine noona yine ka'ne sammineemmota usuru mininni ga'a tidhammayi dartuwino hingayi reyinohuno noolla. Reyinohuno Sidaamaho sharramayi reyinoho su'masi tewo kayinse hasaambayi layi'noommo. Tenne ate aleenni coyi'raho dinona. Tenne ooso sharro kayisa hasiissankehu techo aneeti abboommohu kawaanni qole kayisa hasi'reemmohu ani abboommo yee coyi'rate saalfatate aleenni tenne ooso include assiteyokkiti tenne sharro tenne ejjeettote sharro su'ma gimbara loossawo gaamo heedhara dandiitawona hakku yannasira kaahona hige dhagge affa ellanno Sidaamu daga hala'ladono la'ayi noona Sidaamu su'ma Sidaamu su'ma kalqete deerrinni jajjabba miidiyaatino Sidaamu isi Sidaamu daga hee'ranna hooga nafa afiyokki miidi hala'ladu hasaambayi gede assiteyo sharramanooti. Tenne aggaxxawokkihu Sidaamu ilama qarra afi'reyo callaho. Qarru hee'rawo, soro heedhawo, ee soro heedhawo. Gashshootinke gashshootu aana noo manni di di so, wole soro shiimmaammadda soro ikkikkinni manninke reyanni qarramanni daramanni dayinota yannasira hige halaalu ofolline Sidaamu faffacama dihasiissawo, Sidaamu babbadama dihasiissawo. Badheenni sa'noommore kayinse ka'ne xaano Sidaamu babbadamara korkaata dikkinay, korkaata ikka dihasiissawo. Soronke baalanta albaanni abbine hasaambe ka'ne aagintaambe mittimmatenni dagankera loonso albira hinge ha'no yinayihura ikkinnina hattoo fanfanniro loworeetino harinshote giddo so'na ee korkaatuno shiimmaadda oosooti dirono shiimmaadda oosooti dagate mixidhe dagate su'ma haadhe dagansara umonsa sayisse uyite qarru giddo injite injaokki injiteyokki situation giddo daganke yite Sidaama yite teyo mitu usuru aana no mitu dartu giddo aana no hakko noohura kayinni halaale coyi'nummokki disa'neemmona tenne aana no hedokki worammoraati hasi'reemmohu. Ane widoonni ikkummoro baalunku Sidaamu ilamano gashshootu aana noo mannino heda hasiissaahu teyo aneeti tini ane abboommo soorrooti yitawo heddonke giddonke galturo Sidaamu ilama baalanti beeqqiteyote te ejjeettote konni su'minni millissu aja dume kayinni halaalintanni Sidaamu dhagge giddo su'minsa gotti yee luphi yee leellaota aye woyteno aye woyteno foollayi hee'noommo geeshsha hawa dihasiissaankete. Mayirino soorramara dandawo teyo lowo manni lowore yaara dandawo soro kayise hasaawara dandawo kayinni ane widoonni tenne hasaawa hoongummoro dhaggeno xa'mitaanke Maganuno la''aotaati yeemmohuna tini ooso usuru mininni tidhama tenne ooso raateessa ga'ano tenne ooso usuramaranna raatawara badhee higge loossawo anga baalanti yannansanni halaalu fulaa woyte woy halaalu keeshshaalla ikkina fula digattaana dhaggete xa'mantawota ikka digattaona hige sharrote haja hasaamba hee'noommoraati tenne kayiseemmohu hige kawa qollay alaaba hasi'niro alaaba massinay hasi'niro hosaana massinay hasi'niro hawaasira qollay raateessine dimoralaayize assineennano Sidaama qolle dice'nay Sidaamu konni gedensaanni borojjimmate giddora de'a. Hee'noommowa hee'ne Maganu noo pilaatfoormera raarreemmolla halaale coyi'rate. Korkaatuno tini Sidaamimma teyo daggewoti mitte gaamora sharramanna goowwa gorra muranturi Uminsa umonsa leellishshara uminsa biloonyira dikkiteho. Hatto qarramme sa'noyitera hee'nummowa hee'ne raarreemmota kawaa qole ani kula hasireemmo. Anino kawaa qole huuro'yano wora hasireemmo. Heda hasiissansa gede tenne ooso raateessate albaanni nooha lowo Sidaa techo kawoyte ikkoommero tenne sharrora leella hasiissoommero di mitto, di lame, di sase woy di mitte gaamo ikkikkinni collectively Sidaamu aja dume assiteyorira kawoyte waanca uyinayinkanni halaalintanni. Kay di ikkeyo soro loosanteyo xaano soro loosanteyotera roore sorora e'neemmo xaano gatteyore usurreemmo yinay ha'nay dodammay harinsho uurrine heda hasiissa sa'no sa'aore ikkehura ga'a la'neemmore ikkehurana tenne aanano hedokki worattora yanna atera eemmo shiimare seedisummona kalaa Urga. Danchate, galateemmo lowo geeshsha. Ise noori realitella halaalella coyi'rootto ikki tini aye woyteno ani marro marro hige yeemmoti raggensa huntanno ilama, raggensa huntawo daga daga di''ikkitawo higgenni. Mayira dagate mittoricho raa diafidhino raggensa huntawoti. Hakkoye ikkinohura annuwanke raggensa nafa huntukkinni wole agurreenna angansa nafa huntukki xaa geeshsha cu'midhe mannu lemina mitikki senchere ille duucha iminatete babbaxxewo gamu kiristaana gamu islaama ikke babbaxxewu hee'reenna still xaa geeshsha angansa practice assitanni bire noonsa garinni noori. How this nation is a proud lowo geeshsha hiitto ikke kaeentinni budensa hunikkinni mannu amade kaeentinni noo garinni dayino. Daye ikkona kayinni raggensa huntanno daga daga di''ikkitino. Ga'ano dayiha baala uddanote gede soorrira ha'rawo manni hatti raa nafa diafi'rino. Konne ikkinohura beezike ikkinoricho noore amade kayise techo geeshsha iillinoha manninke haa're haralla noonsa. Bunshe ikkiro adhine diadhineemmo horontanni. Bunshe babbadooshshu hee'raworicho ninke adhine hara dihasiissawonke, hunneemmote. Lowo geya hunni giwisaate hatti, lowo geya giwisaate, qaraarote yaate. Babbadooshshu lowo geya babbadooshshu diinu bagadooti. Babbadooshshu diinu bagadooti. Layinkita kayinni raggete yinanni woyite mittu manchi assinoha isi ku'leenna assinayisiri dino mittoricho. Mittoricho isi ku'leenna wonanni assino assinoricho manchi beetti wonanni daga recognize assitawositi daga hatte loosi dagaati, looso uurre kae danchumma assino dagaati. Isi ku'leenna no ku'lano hoogeenna no dancha assinorichi callanka xawooti fule leellanno. Mayira isi raari ani konne assena ani alba worre yaaddo hakkumisinni manna ayerano leellaworicho dikkeworichooti. Qole alba tenne sharro Sidaamuyiti daggu woyiteno ikkito babbaxxewo for example aninke mine sharro tini minenke ilantewo mine kalaqantewo roduuwinke kalaqqewo Giraazmaach Yeter Boollehunna o kalaqqewote Gunsi ooso Gunsi Amaari Gunsihunna o Argatao Giraazmaach ooso Yeter ooso Baramaas Rooddu Taalihunna o Sirriiqi Baramaas Sirriiqa o yinayiri duuchu babbaxxewo manni tennera involve assino manni no uminni. Xa kayinni gedensaanni lubbosi maaro gaashe duguni daye woyiteno ani alba hige haari haro tenne 15 diro wo'ma albaanni uurre haare haray keeshshiyo. Kayinni badhee noota afeewu haarella harayno dihunnoommo xaa geeshsha. Mayira raggete yaate. Dihunnoommo hakkoye huna dihasiissawo. Nooha sharraminoha ayeti togo ikkinohu yaanno hakkoye dagateeti tenne referendeme tuggu gede hatto assite hakkoye woraqatinni tugge recognize assitawosi. Kayinni xa mulla canceennano assinannikkirichi dikkatte seekke mannu afa hasiissawo. Aye manchino ani togo ikkoommo yaanno afa hasiissawo. Hatteeti recognize assinannirichira. Wole layinkiti kayinni xa hakkii sa'inota tenne noo ilama we proud tenne oosora assite haadhe ka'eentinni unify assiteyo mannanke. Is a unify must kuni tini ilama hizbe tenne mitto assiteyo Foorseeti wolqaati yaate. Insara lowo geeshshaati hagiidheemmo ani mayira manna konne ka'i kawi yitukkinni aye yitukkinni gamba assite manninke billaallikkinni konni techo geeshsha iillishshiyo. Umonsa hakkoye gashshaasine hakko noore kabbabbe qaccensa qarru iillannonsa golo ikkite daannoha baala albinsanni mayira hakkoye assitinohu mittimmatenniiti. Hakkoye assitinohu mittimmane assootu ima soro hoogganno yinannirichi soro diheedhawo yaanno manchi umisinni hakku umisi manna raadi ikkiyo. Assootu ima lowo soro heedhawo mayira assootu afaawulla afaawo ikkinnina assineemmo ani xa duucha woyte coyi'neemmorichira umisinni macciishshawo mannilla afawo hakkiichi doogo diikkiyo hakkiichi soro diikkiyo macciishshe kaeeti afawo ikkinnina xa ninke coyi'neemmo woyte nafa soro lowoti heedha dandiitawo. Konne ikkehura mannu seekke afa nooti soro heedhawo hattee soro sorote gari hunne hattee so'noo woyte agurre danchumate doogoralla qaafa hasiissawo. Ooso tini usuranteyoti kageeshsha hadhe ka'e daafurte aye rikoginayize assineemmolla aye woyteno kuni tenne yannara mitturichi gataawarichi nooha ikkiwa di-ikkiyo. Yannansanni kayinni fultannore. Aye woyteno Mandeellao nafa fulte bire Gaandiu nafa wedi Gaandiu nafa sharrante kagee hizbe hindetecho Gaandiu yinanni Gaandiu yine kulla insa lubbote dino. Kisenchira hadhiyore. Mandeellao kuri afitto gede ige illekki affu hakkoyeti hattee noote seewise hiitto assite ka'eentinni dagansa hizbensa hakkeeshshita togo assite fushshite ka'eentinni goofimarcho ayirrinyunniti hadheyo hizbensa iima. Konne ikkihura tini ooso usurantiyotino godda'aminohuno reyinohuno daga Sidaamiti rikoginayize assitawoti tini hanafote xa tini hanafote. Hakko ikkiro ayino aye dhagge moorannohu dino. Assiteworichira kuni ayino ani assoommo yaanno heeriha ikkiro ani callanke egenninoommo ninke. Mayira duuchu doogo sa'noommora ikkinohura callanke egenninoommo hiikko assayi nooro. Bunsheeteni ninke tini goofimarchu ilama ikkito tini goofimarchu ilama ikkito ninke iima layinkita oosonkera qarru saonke yee qodhe kaeyo manni hiittoo worbaati lawinoe. Ane ikkummoro hiittoo worbaati hakko manni worba worbunni worba ninkewiichinni kuni saonke ninkewiichinni kuni qarri oosonkera saonke no. Atleast ninke tenne yannara lowo yanna halchinanni keeshshinoommo dirinkennino assinoommo xoxxoo inta ha'noommo la hiqqo hinkokkina hiiqqate shaafa intoni hiqqo hinkonke hiiqqaqqante gooffiyo doogote shaafa angoommo waa sabba angoommo qolleno intoommore ninke anfoommo konne anfoommore sharramaano aye woyteno ayirrinseemmonsa mayira aye woyteno ragge huna dihasiissawo. Konne ikkihura insa assiteworichi ooso tini harancho yannanni albi annuwinke su'ma adhite ninke su'ma adhite yaate annuwansaati ninke xa at least ontaa diro ikkiyonke mannaati no shiimmaadda ooso lemuu dirreeti lemina ontu sajju dirreeti lowore loossawore hakkuri annuwinke ragge adhine ka'noommo yaansa bunshe asse coyi'raa manni heeriha ikkiro hakku lowo geya sorino mannaati. Ane ikkummoro hakku lowo geya sorino anera hakku lowo geya hakkoye taaga gudinkehunni shiiyonkunni bande la'neemmo manna ikkiha di-ikkawo. Konne ikkihura assiteworichira haariimote looso loosse disa'ino. Rikoginayize assa hasiissawo. Mayira aye woyteno soro heedhawo manchi beettira. Ira hakku badhera hinge soro kayinni sorote iima dia'neemmo xa. Soro gattewa maati afa hasiissawo egennaammaho yaanno manni soriyo bayicho soriyowa agure soraakki gede albira hige harano. Soraakki gede albira hige harano. Konne ikkihura noota insa qacce qolle xiimbe agurre techo biilloojeho dondeemmo yinanni yanna noota di-ikkiteyo. Fultawo fultawo doogo isiteyo lowo geya hagiidhinoommonsa lowo geya hagiidhinoommo'ne la'inayiri heeriha ikkiro roduuwinke hakko su'mi dagge ooso xa dagge gobbansa gamu dagge iilliteyo yinoonni xa wona afeeti aguroommohu dagge Hawaasira iilliteyo yinanna lowo geyaati hagiirre'ya mayira nafaransa dagge ayiddinsa towaaxxanna lowo geya hiitto tini konsitireti kaampe bire naazi assinoonni garinniiti yaate mamiichinni qaensanni kayinse massine wole kaampera usurreemmo hakkiichinni ise hakkiichi nafa massine woraabe yanni agari agari Xa la'neemmo hatte wolu garinniiti. Ani albira lowo geeshsha albira la'neemmo hatte alba qolle hasaambeemmo wole yannannina hatte woraabe usurroonni coye massine oosonke hatto usurroonniti ani wolu garinni adhineemmote hattenne wolu gari adhineemmote hatti yanna afidhu yannase daggawo barru hee'rono digattawote. Xa kayinni duuchunkunni ane ikkummoha ikkiro noonketi macciishshanno tenne la'aahu. Ani duucha woyte dhaammeemmo no dhaansi'ya mittimma wolqate. Mittimma yineemmo woyte mitu isi afitto mittimma hiittooti isi maati mittimma yee xa'manni dihatteeti mittimma yinoommoti mimmitu ledo mitto afoo ikkate. Mittimma yineemmo woyte mimmitu ledo mitto afoo ikkate. Mitto afoo ikkine macciishshine ikkawokkiricho di''ikkawo yine ikkaaricho ikkanno yine albira hinge lophote widira harate. Hakkoyeti ani mannu afa hasiissaoti yaabbishi tenneeti yeemmo. Lowo geya galateemmo hige goofimarcho hinge ha'nanni hee'noommo mereero hige xa sharrote ledo xaadinohuranna tenne yannara hasaawa hasiissaonkeha ikkinohuraati kayinsanni hee'noommohuna hedonke goofimarchu yita worre gundeemmo hige hasaawu babbaxxino garinni hanafa hasiissawo sammine agurrayiri dikkino sammine agurrayi haja dikkitino tini dagate hajaati tini dagate daafurooti na hanni goofimarcho mayi kayinsammora hasireemmo wonano hige babbaxxino garinni kayinsoommona ikkinoricho baala ane yitawo hedo no hige xa tiime yinanni woyte mittimmate ledo amadante ka'awoti mitte daga hige wona ati kayisootto ayiddi Sidaami ka'ne Sumaale ha'ne lowo qarra sa'ni geeshsha duucha yannate mannaati noohu hattee gaamo giddo babbaxxewo garinni mannu hakkoye qarra beeqqewo gari sharrameo gari mimmito anga amadeo gari hatti mittimma wossanameo deerrino ikkiro qeelleno soroteno qeelamano hige duuchareeti noohuna tenne yannarano ane assoommo yaa batidhaho wona ejjeettote haja kayinsoommona ejjeettote giddono shiinqare laaffeyo hedo afi'reyo manni ikkire baala aneeti ane su'mi kao anella ganno ejjeettote haja aneeti miidiyu haja kayinsanni woyte aneeti albaanni leella hasi'raahu noona hatto diikkeyo halaalu dangayi woyte atinna ani xa hasaambeemmo woyte atinna ane calla ikkikkinni aninna ati hasaambe ka'ne dagate sokka sayinseemmo woyte dagate woy sokka delivery assineemmo woyte tenne tiime ikke looseeri duuchareeti noohu teknoloojete kayinse bacare kiira dandiinayna aneetilla yaatenni fulle ninkeetilla ninke anenni fulle ninke wona kayisittonte gede xa koye gosoomittete woy gosoomimmayiwa koye garewa gare kiidhinayiwa ha'nayi hakkiinni kiidhine umonke kiidhineemmo gede assaahu tini laaffeyo hedo woy badhe regge gatteyo hedo Sidaamu lophorano ikko dagankerano tenne yannara tenne lemiikki lemiina mittikki sanera lowo geeshsha badhe regge gatteyo hedootina ikkeyorira baalaho ikkayinorira baalaho laanfeno ikkituro laanfeno mitteenni hige baalunku babbaxxeyo deerrinni contribute assineemmo laanfeteno qarrahono ikkiro jawaanteteno ikkiro baalunku contribute assay sa'ay noona tenne isinni assawo manninni diyawo halaale coyi'nummoro assawo manni daafurawo manni togo yaateno saalfachishawo mayira assineemmore dagate yine assinummoro Sidaamaho yine assinummoro Sidaamaho faffuro Sidaamaho seekkuro Sidaamu xa'mo higguro ayirrinyeho ninkera leegaasete giddonke hagiidhitawo daggawo ilamara wona ati yiittonte gede qarra bayisiinse disa'neemmo xaano tini tenne xa'mo Sidaamu xa'mo lowo manni daafureyo xa'mo lowo manni reyino xa'mo daggawo ilamara disayinseemmo yiteenna la'nummoti tini ilama aye woyteno Sidaamu dhagge aggaxxitaawonsareeti tenne ga'ano aye woyteno hegereeshshora xeinseemmota dikkitawo. Tenne diinuno afa hasiissawo. Tenne badheenni hee're kae babbaxxewore tenne ejjeettote ba'a ejjeettote su'mi ka'eo haaroo ilama su'mino ka'aakki gede loosamanno afa hasiissawo. Teo maanfara wo'naallara dandiinanni, maafame kayi digatawo. Mayiraati? Halaalu coyi'raahura, halaalu fulaahura, halaaleno farci'ra hasiissaahura, Teo maanxeenna, maanfeenna, xonneenna, shollinsheenna, wole reneenna, wole diqillo buurreenna kala orga digatawo. Wole konni albaanni sa'o ejjeettonke su'ma hunnoella yannate geeshshira halaalu kayi digata. Halaalu xawo fulasi digatana. Xaano huuronke macciishshinsheemmo usuru mini aana heedhe oosora taabbawo gede babbaxxeyo garinni contribute assitinayi babbaxxeyo garinni konni coyira engaged ikkitinori woy konni coyi aana badheenni higgine loossinayi anga Sidaamu halaalino la'aa'ne ki'ne Sidaamu diinna ikkitinoyita afa hasiissanno. Ayeewano heedhe, gobbano heedhe, giddono heedhe, gashshootu aanano heedhe, ayeewano heedhiniro halaale usurtine raateessitinanni heedhinoyi. Wona kayinsoommo soro shiimmaammaadda soro no, shiimmaadda soro ga'ano heedhanno. Soro nookkiha koye sokkaanete gambo sokkaanote gambooshshe dikkino. Yaawummi albaanni hee're mentere asse doogo leellisheyo manni nookkiha, amaalaahu nookkiha ka'e aja ooso uminsa inisheetiive adhite ka'e Sidaama kalqete deerrinni luphi assite leellishsheyota tenne sharrorano tenne sharro goofimarchirano xaano ani ayino ayino yaara dandawo ane widoonni umi qeecha adhitawoti umi qeecha adhitawoti Sidaama mobilise assite Sidaamu daga Sidaamu xa'mo keeraanchimmatenni lowo geeshsha maala'linanni garinni fushshite furra gaado yite amuwinke roduuwinkeno gatikkinni ko deerrira sharro iillitawo gede assiteoti teo saammara dandiinay kireedite saammara dandiinay kireedite teo saammara dandiinay hakku kayi halaale dikkino insa tenne aja dume ga'ano Sidaamu soorrorano Sidaamu lophorano Sidaamu woyyawarano tenne wolqaati loossaati tenne xawinseeti coyi'neemmohu banxara dandiinay gimbara dandiinay hakku woleho halaale farci'rate kare badhera hingeemmokkita coyi'ra hasiissaankera tenne kireeditete saamara ingeejide ikkino manna woy kireedite saamayino manni ta hanni ati mittimmate loosa tiimete loosa kireedite dagate a konneno ane assoommo ane assoommo ane ane woshshinikkinni yitawo hedo lowo geya badhera higge gatteyo hedonni fulle ka'ne lophiteyo exposure afi'noommo manni beteley gobbaanni hee'neemmori tiime yaa mayyaatero anfoommo manni lopho hiitto ikkite daggawo yinayihu hedo hiitto assine babbaxxeyo mannita horoonsi'ne ka'ne soorro abbineemmo woy illete la'noommo mannino hiitto assine heda hasiissawonke isi tini ikkinayiri hige lubbo sayise aate aleenni woluri dino baqa geeshshaho lubbo sayinse uune sharrora aneeti ewelooti ane woshshinikki yine harinsho ha'neemmote aanano hedokki wortenna gundeemmo seedisayi noommo urga hige hasaamba hee'noommora hee'noommo yanna shiimare halaalintanni mooraale kissawatano ikkitehura tinna hanni atino hedokki worteenna goofimarcho ha'neemmo. Danchate galateemmo. Ninkera worbu hiikkonneeti lawinohe? Ninkera egennaamu manchi ninkera egennaamunna worbu hiikkonneeti? Afoo arrawo xaade ko'oe mimmito xiiwe albira qole shiqqi asse egenne dandaannokki ikkiro ani konne bayicho didandeemmona ati hakkiichira ati ane roorattona yee hakkoye sayisiyo manchooti. Ninkera techo lowo fiixinke yineemmo egennaamo ga'a gobba hattenne daganke hattee godda antiyota albira qole haare yineemmohu hakkonneeti. Ani ani togo ikkoommona ani dawummokkinni togo ani hee'rummokkinni togo ikkeemmo ani togooricho afsummokki di-ikkitanno yaanno manchi degenninoommosi. Hakko isi ayetiro ani ikkummoro degenninoommosi. Ani ani egennoommo manni baalunkunni noohuno reyinohuno gedensaa nootichini oososi genereeshiine affiyo manchi ani konni bayichira di-ikkawa anerana amo ati konne bayicho haadhe harattona yee dancha egennaamma albira qole kaenti shiqqi asse haare abbe hakkoye noowa mannanke muuve haare assanno gotti shiqqi mannaati anera fiixa'yaati yeemmohu rodoo'yaatino yeemmohu hagiidheemmosihuno mayira baalunkunni di maalinkella duuchu garinni yawo heeshsho assitewo garinni Alba ha'noommo gari baxxine hee'noommo ikkina baalinke niginke baalu hakkiichooti noo kaasaminohuno hakkiicho at least lifetime inke nafa daggawo yannara woy hakkiicho madaarsha hakkiicho afi'neemmo yineeti agadhineemmo gobbankera mayira hakkiichi lammoommo gobbanke daafurroommota ikkiteho hakko mannira fiixa ikka hakkonne mannaati yaate mayira hattono yineemmo woyte seekke afa hasiissannohu hakku ani egennaamo yaanno manni duuchunku ani weloote ewelooti yinayta ani xaa geeshsha still hakkoye kiirre nafa diafoommo ani togooricho haare abba manni yino diagarreemmote hatte iso agarano dihasiissaankete macciishshin iso macciiso raho yine nafa diagadhineemmote hatti mayira agadha hongeemmo Sidaamu ontenti leenti miliyoone Sidaamu daga waaga baatteyooti duuchanta ikkiteyohura ane togo yaanno hakko horonta macciishshineemmota di''ikkiteyooti. Gashshooteho aana noo oosono xa tenne yannara currently xa koye gashshootu iima noo oosono masti maati lawinohe badheenni wixu nookki maati wixu nookki manni hudirella goofawo wixa wodhiyokki manni cancane ite gude albaa noosiha billaalisete wixe ga'a wixa wodhiyokki manni hudete hakku hudirella goofawo afa hasiissaati badhee dancha egennaama manna iillishshinokkiri hakko gashshaasine no mittoricho mitteno gobbanke hattera mittoricho loossina dinante mayira badhee wixu heera hasiissaa hakkoye ooso wixa hakkoye lossa hasiissawo halaalu doogonni lossa hasiissawo halaalu doogonni hara hasiissawo ninke halaalu hakko aye woyteno dhaameemmonsate hakkoye ane ikkuma ikkiro yeemmoti boosaallo yiittokkinni gashshaasincho ikkoottota gashshootehono qixxaabbayi noottohuno we love you banxeemmohe gashshattoha gashshatto woyteno di boosaallikkira assattori dino mittoricho nafa woy umikkiraatinna woy su'ma dancha su'ma loosittoha ikkiro danchu garinni recognize Sidaamu daga assitannohe baalunkura eweli hatto loosiyonke tawo ikkina eweli boosaalli hatto assiyo diyitawahe no umikki hakko umosi la boshshite gatatto yeemmo hakko boshshe gata umisi hakko umosi mulla lakko gata ga'a tewa daanno ga'a kaella ba hakkiichinni heeshshote geeshsha hee'rannoha diikkiyo mootimmate massine worroonniha diikkiyo heeshshote geeshsha hee'rannoha diikkiyo hakkoye boote mitto diro lame diro danchu gariha ikkiro ilamate ilama qaagganni heedhannosi techo kuni baalu ewelo ewelo waaga tuqa assiteyo yetera boolleoo qaangannihu takilu uyotaoo qaangannihu baallichaoo qaangannihu konne aliitooo qaangannihu mayiraati diboosaallinsa hakkoye mininsara yita ikkitinoki daafira dancha hattee Sidaamaho yitanni heeshshonsa sayissino daafira su'minsa doogga fultanna su'minsa timirtete mini rosote mino fannanna doogga kalanqanna hawulte worranna hattoonni heedhanno. Mayira alba hakkoye ikkite boosaallinsara calla diyitino, mininsara calla diyitino, isi mininsara calla nafa diyitino, xontanni xiitetenni afoo gantanna Giraazmaachi Boollew birenni lay Lanqamo Naarioo yinanni manni Giraazmaachi afoo xiitete gantinori ki'nera ani qaaleemmohu ayeeti? Ani Sidaamu ki'ne gobbankenni hadhe ki'nera togo yaannaati. Hattoo manni su'mansa kayinsannihu mayiraati? Assitino dhaggeraati. Su'minsa aye woyiteno heeshshote ilamate ilamara saanno. Hakko ikkinohura hakko mannaati ninkera hattoo mannaati hasiisannonkehu tenne yannara worbaho yineemmo manni hakko mannaati. Mayira baalanka ille la'awo mannaati. Hakkoye hakkuno ga'a umisi seekkeno agadha hasiissawosi. Teyo gashshooteho noohu ga'a kaella ba'awo bukolla ikke ba'awo. Hakkoye taaga bire alba gashshooteho bunshe assitewori lowo geya manninke giddo ishineho. Mayino caaqqe la'annonsa di''ikkitino qaraarote ise insa ishinu gede maaxanta heedha lubbote heedhuro nafa. Xa kayi konne baala agurre lemiina mitikki senchira haaroo mannaati, haaroo gashshooteeti, haaroo gashshoote teyo kaansoommohu dancharicho ga'a oosonke oosora dancha ikkaahura haare assa nooti baxillunni shaqqillunni higgete loosooti diyineemmo. Higgehu noo gari loossawo huninoha hunino garinni huna xa'mama hasiissawo. Hattee danchu garinni hee'noommo gobba xa tini mittu mittu la'anniiti tenne developpe ikkite mitu wote sayarino isinni xa lai. Xa wolete hatti ninkera hanafa hasiissawoti beezike ikkinoricho hattee gobbara nootera xa noo soorro giddonni umiha ikka hasiissawo. Umiha ikka hasiissanno yineemmo woyte baalankarenni sa'ino soronni rosa hasiissanno. Sa'ino soronni rosinokki ilama ilama di''ikkitino. Sa'inokki rosonni rosinokki gashshaasinchi gashshaasincho di''ikkino. Sa'inoricho badhera hige lainokkihu mayi sa'u isi badhera hige mayi daggawo yaannokkihu hakko horonta gashshaasincho di''ikkino. Ishiniho lolahu gede sayirannoho yaate. Hakko ikkinohura ani dhaameemmoti yeemmoti aye woyteno kuni egennaamo ikkootto Sidaamu ilama ikkootto baalunkunni afiikki arrawikki mitto ikkoe. Ani assoommo ani ikkoommo yaattoha dhagge atti daga kayissoe. Ati ku'littoha ikkiro dino kayisawohe. Ani xafoommo ikkoommero ate ikko yaattoe ani togoo ani togoo yaatto manchi afoommo ikkoommero xaanniiti kuleemmohe dinohe bayicho hatte gobbara nafa dinohe bayicho nafa dee'rannohe higennino dee'rannohe kayinni callanka Sidaamu daga rikoginayize assitawoti yanna heedhanno daafira ani togooricho assoommo yaattori dinoe doogo nafa. Hakko ikkinohura noore hakkoye afa hasiissawo, afoo arrawo xaada hasiissawo, malama hasiissawo, sumuu yaa hasiissawo, nooricho baalankanni umira albira hige hara noonke ikkina badhera hinge la'neemmori noohu dino. Assiteyonkericho badhera agurre noori albira hinge hara noonke, rosa noonke. Afinohu danchu garinni macciishshe eweli woy anewiichinni teyo ani afoo kuleemmorichi seya ikkiro halaale seekke kaeentinni adha hasiissawo. Mayira reality is xa tenneeti hee'noommo. Xa tenne hee'noommo gobbara me''e mannaati hee'rannohu? Mitte xibbenna babbaxxino ilamaati dagge heedhannohu tenne gobbara. Poletiku koye maati gashshooteho yinanniha marre ka'neeti tunge haja daafuro xa tenne yannara mannu isi koye poletiku widira harannohu nafa dino umisi heeshsho amaddawosi daafira. Hatto assitine ka'eentineentinni hizbenke hattenne soorra hasiissawo. Hatto assitine ki'ne caaqqe la'ahu nafa dino huuccidhine ka'ine daggine mara doorrenke yitinanna umisinni xattoo biize ikke kaeenti heeshshosi biddi assitinanni woyte duuchunkurichi ki'nericho isi caaqqe la'annohu nafa dino gashshoote heedhinoonni manna ikkiha ikkiro macciishshawo gede kuleemmosi. Kuleemmonsa ninke ane ikkummoro qaagiisseemmohuno tenneeti teyoota agurtine ga'ata la'a hasiissawo. Teyo ki'ne loossinannirichi ga'a oosichi'nera ooso'ne oosora sa'annoricho loosa hasiissawo. Mittoricho kalanqanni woyte ga'ala la'noonnikki ga'a mine oosote mineeti yaate bero diinge minne ooso soodo guto godo'litayi xawo mine minte hawarro godo'lita woyte minira hadha woyte diiggeeti hadhanno bira hatto assineemmo yaate ninke umisi hakko ikkehura bayicho diafidhino yaate hakku mulla yaa kuni kayinni xa assinannihu kuni heeshshote heeshsho alame tini baatto tini Maganu kalaqinoti nooti noo geeshsha sa'awaricho loossine ka'inenti su'ma'ne wodhitine hara hasiissawo, badooshshu hee'ra dihasiissawo, duucha konne seekkitine la'a hasiissawo, busuliyo manna ikka hasiissawo, busuliyo amaale adha hasiissawo, malama hasiissawo. Gobbaa noohuno hattee doogonni harattoha ikkiro ati doogo mittu caaqqe la''ahehu nafa dino. Hakko ati gobbaa dootto hee'ratto gara baalunku egenninoommo. Ani hee'reemmo gara isi anfoommo duuchunku hiitto ikkine hee'neemmoro. Yoo fulle ki'nera mannaho hizibete albaa coyi'neemmo woyte. Kayinni hatto ikkite hee'ratto. Kayinni danchumma loosa hasiissawo. Mitto birra fushshoottohu gobbakkera kaa'lineemmo. Duuchunkuri adha develop assa hasiissawo. Wole koye badheenni ceccertote yoommo wona ceccertoyericho konne dino hatto ishinaawa agurre ka'neentinni realitanni manna ikkitinoonniro gamba yiyye gobba heedhinoonniro egennaamma ikkitinoonniro gamba yiiyye hanni. Gamba yitine saeoricho maarotenni agurtine alba kikkisantinoonniri hee'riha ikkiro hakkoye baala agurtine is a time is a now tenne yannaati. Mimmito ikka hasiissaati, mimmito coyi'rama hasiissaati, mimmito malama hasiissaati, ga'ara mittoricho sayisa hasiissahu konneeti. Hakko ikkinohura wolere hakku mittore egenninoommo ki'neno koye gobba hee'noommori mimmito egenninoommo how we we are egenninoommo ayeno ayeno ikkiha ikkiro hakko ikkinohura hakkoye agurtine gamba yitine ka'ineentinni tenne nooha assineemmo hiitto ikkineemmo yine maati dayinonkeri yinannirichira seekkitine on the floor uulla ofolline ka'neenti malama hasiissannonkehu konneeti. Maganu afoo arrawo xaadonke yeemmo ani yeemmoti tenneeti haattish. Lowo geya galateemmo kalaa Urga hige babbaxxewo mannira togoo hedo afi'rinohura dancha sokka labbaae hige hasaawa sammine fokkifantayiri dino tini dagate hajaati mitte gaamo woy mittu manni haja dikkitewo na babbaxxewo bayicho heedhine la'inayinkeri no togoo hedo afidhinoeri no Sidaamu dagara hashsha barra daafurtinayi loossinayi ninke leellineemmo ikkikkinni dagankera sa'o, dagankera faffo, dagankera seekko yitinayi daafurtinayire baalanka halaalintanni Sidaamu daga su'minni ayirrisa baxeemmo ani. Togoo hedo afidhinoyeri Sidaamu lophora guffa ikkitinoyeta afa hasiissanno'ne. Mitte gaamo xiimbe ninke hendoommo hedo hedaakki manni ninke darroommo koye lolahu gede ninke darroommo boyera calla du'namaakki manni ledo dixaandeemmo yitinayi babbaxxiteyo gaamo kalaqqinayi Sidaamu lophora Sidaamu mittimmara guffa ikkitinayirino lowo geya imadha hasiissanno'ne. Techo maanxe teyo maanxe assinara dandiinanni ga'a xawo fulahura heda hasiissannonke. Tini hedo soorro diabbitawo. Mimmitu ledo mimmito anga amande laanfeyo laanfe heedhuwa amaalamme ka'ne biddi assinanni achievement woy xaa geeshsha dangoommo afi'noommo gumi Sidaamu daga Sidaamu daga daafurtinoha Sidaamu manni baalunku dandino bikkinni fushsheyo fushshaatinni dangoommota anfe hatti xabbeennanke mimmitu ledo amaalammanni hara hasiissannonke. Hakkii sa'ne xa hee'noommo yannara duuchunku sammi yiino garaati hee'noommo. Lowo mini loosi nafa agaraankeha ikkiro baalunku manni sammi yiino. Gashshootu widoonnino hige ma loosamay nooro anfay hee'noommori dino. Daga update assinay hee'noyeri dino. Maa loonsay hee'noyero sammi yiinoe. Ejjeettonkeno gamis usuru mine no, gamu dartu aanaati noohu. Hige tenne wona atino kayisittonte gede soro heedhuro soro hattee higgete la'nayita ikkitawo. Xaa geeshsha kayinni hattoo harinsho nookkiha usurre ka'ne raateessinayiri doogimale ikkitinota hattee aye woyteno ayino halaale farci'ra hasiissanno, kula hasiissanno, maaxano dihasiissanno, tidhama hasiissanno, sodheyoro sorotenni xa'mama, sodheyokkiro soro loonsoyita ammanne ka'ne tira hasiissanno. Kayi ane widoonni hedeemmoha ikkiro soro shiimano heedhuro soro sodhehura dagate qarramme insa dagate qarra ikkikkinni dagate huuro ikkiteyota anfanni hee'nenni usurantiyo gedeeti. Yaw ane widoonni hedeemmohu. Tenne umi'ya hedooti. Akka suwa hasiissawo. Sidaamu daga hasaawa aye woyte ayinnino aleenni aye yannannino aleenni tini yanna hasaawa malama ma'la hasiissawote. Gashshootuno gashshootu hedo callinni insa hedo calla albira qolte haadhe hadhawo dilawaae. Babbaxxitino stakeholder ikkewo manni ledo malama hasaawa hasiissawo. Koye maanxe wonaommo gede uminke hedo ledo du'nama manna calla ikkikkinni ninke hedo calla adhawaha ikkikkinni babbaxxitewo gaamo babbaxxitewo hedo haa'ne ka'ne amaalamme mimmito accommodate assine ka'ne albira hinge ha'nummoro ikkinnina hakkuyi ka'a Sidaamu giddo exclusive ikkiteoti wole badde na wossanantewo gaamo calla haadhe hadhawo Sidaamu giddo konni gedensaa soorro daggawokkita ammanne ka'ne wona ati kayisittonte gedenni egenno yaa woluwinni rosate, egenno yaa wole albaanni qole sayisate, egenno yaa ate hedo anewa waagu noosi gede asse kiirate, ate hedo calla ikkikkinni ane ate hedonna ane hedo karsante ka'e soorro abbitawo yee hedate. Hakkuyi ka'a ane hedolla sooreettete xaano lede lede coyi'reemmohu hee'noommo deerra hendayi hee'noommoreno wossanamino deerrinni la'nayi hee'noommoriraati. Ninkera sumuda loonsonke yineenna sumuda diloonsayi. Sumuda loonsoommo dhaggeralla loonsayi. Loonsoommo loosiralla loonsayi. Loosinke loonsayi gede assaahu loonsoommoro hedotennino ikko Sidaamaho fushshinoommori Sidaamu daga affeetilla Sidaama ikki sumuda loonsonke ninke su'mi gotti yoo yineenna ikkaari nookkihura baalunku mimmito anga amande mitteenni Sidaamu soorrora loonso. Sammi yinanni yanna dikkitino. Lowo geeshsha jawaate loosa hasiissanke loosinke dandiineemmonni afi'noommo qajeelshinni kalaa Urgi Awustiraaliyaho hee're Sidaamaho massa hasiissae maa assa dandeemmo yaannohu dandii bikkinni loosa hasiissanno. Anino noommowa hee're hatto assa hasiissanno. Hatto ikkinummorooti soorro dagganno. Ayiddeno mannino hattonni. Ikkinnina qacce qacce fulle ka'ne koye biloonyeho silxaanete geeshshammanna qaccete mitte koornere amande ka'ne wole blackmail assine wole gaamo marginalize assine ka'ne biloonyeho fullayi yanna lowo geya sa'eyo. Tini umise soorrote yanna noo ledo fite assitatano ikkiteyokkihura afi'noommo hunninni afi'noommo qajeelshinni dandiinummore Sidaamu dagara fushshate Sidaamu daga soorrora dandiinummore assate sharrammo. Sidaama ilama'ya, Sidaama'ya roduuwa'ya, tenne macciishshitinaeri babbaxxitino babbaxxiteyo bayicho heedhine yeemmo ane widoonni kalaa Orga. Wole ledattoe doogguro kowiicho gumulleemmo techo hasaawanke. Danchate maahoyye ani xaano hakko lede shiima yeemmoti mayra tini lowo geeshsha Maganu maassaminoha ikko dancha gede konni shaqqilli shaqqillinni tenne iillishinonkehu isi lifetimenkera nafa tenne togooricho hige sharro aye woyteno mannu sharrote keeshshino manni hedosi diubbaona doogosi nafa uwe kaeenti shaqqe gatiro nafa hedosi moraalenke aye woyteno diubbeyo hedonke agadhine hedotenni hee'noommo. Kayinni kageeshsha teyo tenne yanna ranchunni togo hagiirre anfeemmo yine xa roduuwinke mitu agadhita heedhenni lowo geya muli yanna sa'eworino lowo geya dadillissaanke. Konne ikkihura duuchunku mannu lowo geyaati hagiidhinoommohu. Qaccete qaccete geeshsha ilamate geeshshaati hagiidhinoommohu. Kuni baalunku joye assino Maganu galataminoha ikko. Tennera gobbaa noohuno giddoo noohuno afa noonketi wona no coyi'no hasaamboommo dhaansa lede dhaa'meemmoti mittimma ninkera lowo geya danchate. Hedote babbadooshshe woy yineemmo woyte di mittimma ninke babbadooshshe babbaxxine ba'noommo manna dikkinoommo. Xaa geeshsha lowo geya fanfoommore dikkinoommo. Dikkinoommona hedote gambolla yinoommo. Hedote gambo lowo geeshsha hasiissanno. Hedote gambo buusu buusa maati gumu guma kaxxe tenne ayeti Dokter Abiyi woraqa borreessiyo buuke maasiissanni Sidaamu maammaashsha haadhe abbitiyo gumu guma kaxxe qaldaho yitawata mittu beetti fule coyi'riyo. Mayira kuni lowo geya ninke manni hiitto sivilayize lowo yanna ikkiyota seekkine afa hasiissannonke. Mayira hakkoye hedo hedotenni duuchu gari xaaddeeti. Kuni xa tenne yannara mageeshshi midelissira geeshsha mageeshshi mine minteyo jawa alamete toppe yinanni gumu guma hakkoyeno mannu hedote duucha me injineere gamba yite babbaxxiteyo garinniiti mintino. Konne ikkihura hakkoye ikkihura hattee hedonni gamba yineeti mitte neeshine buulde assinanni. Layinkita kayinni boosaalluwa dangeemmo woyte xa togo yee eweli eweli boosaalle eweli eweli gareeti yumma ikkiro ani lowo geeshsha hakku lowo hasiisannokkiha ikkinohura yeemmoti ada'ya beettooti, la'lama'ya beettooti, abbi'ya beettooti, ahaahe'ya beettooti, akaakikki beettooti. Rodookkiiti yaate roduuwaho ninke mimmitu ledo usurammoommo mannaati. Lowo yannanni ninke neeshinete yinanni dagate yinanni manna dikoye boosaallo xuxxulo yinanni manna sa'noommoreeti. Mayira hakkoyericho kalaqqinori annuwanke duucha usurte gamba assitinonkehu konne baala babbadooshshe hoolateeti. Mittu qaali coyi'neemmoreeti, mitto bude afi'noommoreeti, mitte qaali mittu duuchu wole badooshshi noonkere ikkino dino. Allagichinkeeti duuchu buxima allaggichoho xa. Xa tenne yannara ninke buxima allaggichoho. Wole qeelloommo buxima allaggichoho. Tenne hunate hedo duuchanta mittowa hinge duuchu garinni gobba noohuno giddo noohuno atleast ninkeho gobba noo manni yineemmo woyte wole daganninni me persente mageeshshiro ninke egenninoommo. Kayinni roore giddooti noohu. Gobba noohu egennotenni noohu rosote mine noohu duuchu garinni noohu heda hasiissawo. Hatte hedonni giddo noohura amaala hasiissawo. Afinokkirichi heeriha ikkiro kaa'lama hasiissawo. Ninke kayinni dandiinummoricho hakka qolle reekka hasiineemmoti tenneeti. Konne ikkinohura tenne yannanni kayinse baalunkunni umi umiha Qacce amandoommo. Layinkihura qixxaawa hasiissannonke. Digoofiyo lifetime digoofiyo oosonkera mittoricho must we have to do it, mittoricho loosa hasiissannonke oosonkera. Hakkoyeti tenne gobbara hee'noommo gobbara hee'noo gobbara duuchun gobba heedhinoonni manni oosonkera yitanniiti hakkoye loossanno politikse nafa oosonkera ga'a ma une sa'neemmo teyo insa affiyo noowa kayinni ga'a oosonsara dancharicho oosonsara di mininsa ooso calla hattee neeshine nootera neeshine noote hattee oosonsara konne buusa karrummokki sa'nummoha ikkiro ga'a oosonke daafurtawo yitawo konne buusa konne richo biddi assinummokki ha'nummoha ikkiro ga'a daafurtawo yitawo mayira affiyo daafira. Xa ninkeno tenneeti konne richo assa hongummoha ikkiro ga'a oosonke dancha foundation woroo kalanqe hara hongummoha ikkiro ga'a oosonke daafurtawo daafira hedo baala mittimmatenni buulde assine hedo baala mimmituyita mishama agurre mimmituyita eweli attoo ewelichi attoo yaa agurre mitteenni mittu doogora uurrinoommoro mitte gobba manna ikkinoommoro hedonke tenneeti mitteenni aye woyteno mimmituyita macciishsha hasiissannonke. Maganu afoo arrawo xaado Maganu maassiro nke duuchanka Maganu maassiro gobbanke hattee gobba nootano soorro daggiyotana danchummate haadhe hadhawo gede gashshaasinete Maganu dancha wisdoome oonsa duuchunkura Maganu ledo ikko Habtish lowo geya galateemmo assoottonke koyishshira lowo geya SNMini galateemmo. Kalaa Urgaannino lowo geya galateemmo. Halaalintanni hige atewa lowo geeshsha hashshaati, dancha saate dikkitino, dancha yanna dikkitino. Tenne yannara koyishshanke ayirrisse dagge ka'e oottonke dancha amaalera lowontanni Sidaamu Miidiy Neetworke su'minni galateemmohe. Togoo hasaawi aane hara hasiissawo, hasaawa xawo assa hasiissawo. Sidaamu mittoho, Sidaamu mittimma diigate kaeo diini Sidaamu diinaati, Sidaamu lopho diinaati, Sidaamu soorro diina ikkinota aye woyteno fulle hasaawa hasiissaanke. Hakkii saeota koye wona yinummonte gede biloonyeho kornere korneretenni dungayi geeshshammayti noori dino. Tenne daga qarrantino dagawi anfayiri dino. Dandiinummoro Sidaamu ilama hee'noommowa hee'ne dandiinummore fushsha hasiissaanke. Afi'noommo qajeelshinni Sidaamu soorrora fushsha haaqeenke ikka ajuujanke ikka hasiissawo. Ejjeettonke tidhama hasiissawo. Tenneno barru baala barru baali adawarshanke ikka hasiissawo. Halaale ikkehura halaalu goreehura halaalu halaalu usuramenohura fula hasiissawo. Aye gobbarano hiikku seerino xaa geeshsha naqaashshe nookkiha maa loosseworo dange ka'ne evidence nookkiha usuramme ka'ne raateessinayiri jaddo ikkiteota duuchunku hasaawa hasiissaanke. Tenne aye woyteno badhera qollayita compromise assinayita dikkiteyo. Mittimma Sidaamaho mittimmanke wolqankeeti. Xaano lende lende neemmohu Sidaamu mitto dagaati. Kalaa Urga dancha gede assite kayisoottona Sidaama babbaxxewo garinni diigara hedaahu Sidaamu diinaati. Sidaamu soorro guffa ikkinota coyi'ra hasi'neemmo. Techo hasaawanke kowiicho gumulleemmo. Heedhinoewa xaano keeru batiro'ne. Hedo heedhu'nero hasaabbinayiri hee'riro kuni Sidaamu Miidiy Neetworke Sidaamu daga huurooti. Aye woyteno hedo'ne wora dandiitinanni, laweyo'nere yaa dandiitinanni, hasaawa dandiineemmo. Dagate sayissinanni sokka heedhuro kawaanni qortine tenne pilaatforme horoonsi'ra dandiitinanni. Feesbuukete qooli widoonnino ikko babbaxxeyo garinni xaada dandiitinanninke. Qeelle Sidaamu dagara, keeru xaadonke.